Berani berpikir bebas, siri 10. Kekeliruan agamawan, dakwa-dakwi diangkat menjadi bukti. Kekeliruan terbesar dalam wacana agama adalah kegagalan membezakan antara dakwa-dakwi dan pembuktian. Ramai agamawan tergelincir. Mereka mengangkat dakwa-dakwi sebagai bukti, lalu menyangka pertikaian telah selesai. Hakikatnya, ia belum bermula. Dalam konteks agama, dakwa-dakwi dibenarkan sebagai bukti. Ia sah karena agama itu sendiri beroperasi atas dasar iman, dasar authority text, dan penerimaan kolektif. Ini benar karena kitab berkata begitu. Masalahnya, kitab itu juga hasil dakwa-dakwi, bukan hasil pembuktian. Dakwa-dakwi sah digunakan di dalam kitaran agama. Masalah timbul apabila dakwa-dakwi yang hanya sah di situ dipersembahkan sebagai bukti di ruang realiti terbuka. Dakwa-dakwi bukan bukti. Dakwa-dakwi hanya pernyataan. Bukti ialah sokongan yang berdiri di luar pernyataan itu. Apabila seseorang berkata, Tuhan wujud karena si Polan menyebutnya, atau karena kitab menyebutnya, itu hanya dakwaan yang disokong oleh dakwaan lain. Ia tidak keluar dari lingkaran kata-kata dan konsep yang ada di pikiran. Tidak ada ujian, tidak ada ukuran, tidak ada risiko rasio. Konteksnya jauh berbeza. Dalam pendekatan kritis, pembuktian menuntut sesuatu yang lebih tegas dan jujur. Ia menuntut kesan yang boleh diperhati, kaidah yang boleh diuji, dan ruang untuk disangkal. Pembuktian tidak minta dipercaya, ia pemerhatian. Ia tidak berkata terimalah, tetapi ujilah. Tanpa proses ini, suatu pernyataan tidak pernah meninggalkan wilayah kepercayaan. Jika dibandingkan pembuktian agama yang berupa dakwa-dakwi dengan pembuktian sains yang melalui proses eksperimen dan fakta, pembuktian agama tidak ada nilainya. Sampah. Bila dakwa-dakwi diangkat sebagai bukti dan ia dianggap benar, maka semua agama adalah benar. Semua Tuhan adalah wujud. Penganut Helenistik mendakwa Zeus wujud. Orang-orang Nordik mendakwa Odin wujud. Penganut Hindu mengatakan Brahma wujud. Firaun mengatakan Tuhan Osiris mencipta alam dan ia wujud. Itu juga sah dan benar. Semuanya menggunakan kaidah yang sama, dakwa-dakwi. Baik itu dari sumber tradisi, teks, atau logik. Tidak ada asas rasional bila menerima yang satu, tetapi menolak yang lain. Namun agamawan sendiri tidak sanggup menerima kesimpulan ini. Mereka mahu dakwa-dakwi mereka diiktiraf sebagai bukti, tetapi dakwa-dakwi pihak lain ditolak dan dianggap mitos. Di sini berlaku ketidakjujuran intelektual. Kaidah yang sama, namun statusnya berbeza. Isunya bukan menolak agama, juga bukan menafikan makna psikologi. Isunya ialah tidak memahami kategori. Apabila iman dipersembahkan sebagai bukti, perbincangan rasional mati. Yang tinggal hanyalah persaingan dakwa-dakwi, sikap defensif, dan bukan pencarian kebenaran. Selagi dakwa-dakwi terus dilabel sebagai bukti, perbahasan tentang Tuhan tidak akan kemana. Ia hanya berputar-putar di tempat yang sama. Kuat, yakin, lantang, tetapi kosong pembuktian. Berani berpikir bebas. Sir Moza